Ok, nyob zoo dua. Nyob zoo na, nyob zoo, ntawm no kuv lub npe hu Kaj Siab no, xeem Vaj, kuv nyob rau sab Australia na, ok. Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus uas nej rov qab los koom kuv dua thiab. Xyov ua li cas yus tsis xav muaj teeb meem nrog lwm leej lwm tug los ua cas lawv pheej yuav xa teeb meem rau yus thiab ces yuav tau tuaj teb thiab yom. Qhov no ces ua yam hais kuv yeej xav tias kav liam muab zog tseg pais kuv txhob tham tab sis mam li muab kuv cem zoo nkaus li ib tug me nyuam yaus xwb yom. Ces qhov no kuv thiaj tau los teb mam li cov lus na. Thiab thov kom nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus nej tuaj nyob hauv no nej txhob ntsia kuv xwb tab sis nej mloog kuv cov lus thiab nej ho coj mus xav thiab nej ho muab coj los khoob khuab thiab nej ho tawm tswv yim nrog rau kuv thiab seb kuv hais li no es puas txhaum los yog tias mam li hais li ntawd na es puas xoom khua kuv tuaj teb cov lus no rau mam li na. Nej cov ua ntej nej twb pom mam li daim video mam li cem kuv lawm yom. Li ntawd xwb ces tsis tau mob kuv, mam li ces tsis tau mob kuv li os. Tab sis mas qhov no kuv xav tuaj qhia txog mam li me ntsis hais tias ib tug neeg hwm mam li thiab nav thwm mam li txog thaum kawg ua li cas ho los hais mam li thiab no na. Tiag tiag ces kuv yeej tsis xav hais vim tias kuv yog tug neeg kuv nyiam nyob dawb huv xwb, kuv tsis nyiam nrhiav teeb meem. Tab sis ib yam mam li yog tus xub cem kuv ua ntej ces kuv thiaj los teb mam li xwb na, ok. Kuv yuav tso rau nej txhua txhua leej txhua tus no los nrog kuv xav qhov no seb puas tsim nyog kuv los teb na. Mam li nws chim rau kuv qhov uas kuv los cem, kuv los sau ntawv rau mam li na. Kuv yeej tau sau ntawv rau mam li, kuv lees hais tias kuv tau sau ntawv rau mam li. Tab sis yog vim li cas kuv ho sau? Vim rau qhov tias mam li twb xub dag kuv ua ntej, ok. Mam li twb xub dag kuv ua ntej thiab tsis tag li ntawd los mam li tsis pom mam li txoj kev txhaum. Mam li twb ua txhaum tsis yog rau kuv ib leeg xwb, mam li yeej tsis haum peb cov ntxhais, tsis haum peb cov niam tsev, tsis haum cov txiv tsev txhua txhua leej txhua tug. Yog tias leej twg tsis tuaj mam li tog ces mam li yeej ntxub tus ntawd thiab foom tus ntawd thiab mam li yeej cem coob coob leej coob tug hab. Tsis tas ntawd los nws yog ib tug neeg nws tsis txo hwj chim, nws saib nws ko taw xwb nws tsis paub hais tias nws ua li ntawd es coob leej coob tus lawv tu siab rau nws na. Ces qhov no ces thov nej ho nrog xav thiab kuv sau ntawv rau mam li ces kuv sau li no na. Kuv sau tias, niam laus Mam Li, kuv hais rau koj, kuv yeej paub hais tias koj tsis nyiam, koj tsis nyiam qhov uas kuv tuaj sau ntawv li no rau koj, tab sis qhov no yog kuv sau hais rau koj tiag tiag, koj yog niam laus, koj yog tus neeg loj tshaj peb, koj yog tus mus kawm los lawm. Yog li ntawd tsis tsim nyog kuv hais koj, tab sis kuv yuav tau hais vim rau qhov hais tias koj ua dab tsi muab txhua leej txhua tus cem dhau lawm thiab tsis tas li ntawd los thaum ntej koj kom kuv ua lag luam nrog koj, kuv los ua lag luam nrog koj ntawd na, koj twb dag kuv hais tias es yog kuv yuav 10 kooj ces koj pub ib kooj free ces ua 11 kooj, tab sis mas thaum kuv xa nyiaj los txog nej xa cov khoom tuaj txog nws tsis txwm li qhov koj hais. Koj twb dag kuv li ntawd tab sis mas kuv tsis xav li cas. Tab sis kuv tsis xav kom koj dag peb cov viv ncaus Hmoob sawv daws txhua txhua tus lawm es kuv thov koj thiab koj hloov thiab koj txhob coj li ntawd, ua lag luam los ua kom ncaj ncees. Txawm yog kuv los ua kuv paub hais tias tsis ncaj ncees kuv thiaj tsis ua lawm no na. Kuv thiaj tsis ua nrog nej lawm ces kuv thiaj tsum lawm. Kuv hais li no rau Mam Li os, nej mloog kom zoo zoo na. Kuv hais li no rau Mam Li, ces kuv hais li ntawd rau Mam Li tag thiab kuv ho hais ntxiv hais tias Mam Li, kuv paub hais tias kuv hais no tag ces koj yuav nplov kuv, koj yuav tsis nyiam tus neeg nws tuaj hais koj los yog tias qhuab ntuas koj. Ces kuv hais koj tag ces kuv yeej paub tias koj yuav nplov kuv tab sis tsis ua cas. Kuv hais tag kuv mam ua tus nplov koj xwb los tau. Kuv hais tas kuv nplov koj, es kuv thiab koj wb txhob ua lag luam ua ke lawm Mam Li, koj yog ib tug neeg koj tsav hwj chim dhau lawm, kuv ua nrog koj los txhua leej txhua tus zoo nkaus li yam kuv kuj los xyaum ua ib tug neeg dag ib yam nej thiab ces kuj tsis ncaj ncees hab ces kuv thiaj tsis ua lawm. Kuv hais no rau Mam Li tag ces kuv thiaj li tau muab Mam Li nplov lawm. Kuv yeej tau hais li ntawd tab sis mas nej xav tias qhov lus no puas tsim nyog kuv hais rau Mam Li, vim rau qhov tias Mam Li yeej ib txwm yog ib tug neeg dag dag thiab nws yeej tsis nyiam peb cov ntxhais Hmoob txhua txhua tus, tus twg yog txom nyem ces Malis yeej saib tsis taus, thiab Malis yeej cem cem tag zog li. Ces neeg yeej hais Malis ua ntu zus, tsis yog kuv ib leeg xwb es kuv thiaj ntxub Malis. Txawm yog tias lawv ntxub ntxub Malis, cem cem Malis li ntawd los kuv yeej tsis tuaj mus hais li cas Malis, tab sis kuv tsuas yog sau ob kab ntawv li ntawd rau Malis xwb ces Malis cia li tuaj muab kuv cem hais tias kuv nws yog ib tug poj nrauj thiab nws muab kuv lub neej piav rau sawv daws, muab kuv rhuav rau teb rau chaw. Nws cem kuv mob heev, ces yog li ntawd ces lawv hais tias rho plaub mob nqaij, hais lus mob siab ces yuav tsum tau teb, yog tsis teb ces txhais tau hais tias yus swb lawm thiab. Yog li kuv thiaj tau tuaj teb, es txhais tau tias hnub no kuv yog ib tug neeg phem thiab ib tug neeg muaj tsis teeb meem rau tus niam laus Malis Kwm no thiab no na. Tab sis niam laus Malis, kuv hais rau koj na, kuv xa cov lus no rau koj hais tias qhov no tsis yog kuv cem koj, kuv qhia koj xwb. Peb los ua lag luam ua ke na, kuv hais koj tias kuv yeej hwm koj, nav thwm koj. Thaum kuv tsis tau los muag koj cov khoom cov qhov lawv ceej los kuv yeej caum koj saib koj cov video los kuv yeej zoo siab. Niaj hnub no txawm kuv tsis ua lag ua luam lawm, es kuv tsis nrog koj ua ke lawm los koj cov lus zoo, koj qhuab qhia, koj qhuab ntuas los twg zoo kuv tseem khaws mus siv, kuv tseem nco ntsoov hais tias hloov tau kuv lub neej nce mus ib kauj ruam thiab tsis tag li ntawd los kuj ua rau kuv paub tab thiab txij no, txij thaum kuv paub koj los ntawd kuv thiaj li ua ib tug neeg siab tawv tsis tshua qaug hlub thiab tsis tshua ruam mus rau fab es nkauj nraug lawm. Ces kuv thiaj rais los ua ib tug neeg kuv meej pem thiab paub tab lawm, kuv zoo siab tias vim koj nplawm kuv, kuv thiaj li xeev, kuv thiaj hnov, kuv thiaj los ua ib tug neeg tsim txiaj. Kuv zoo siab rau koj Malis. Kuv ua koj tsaug na, tej lus koj cem kuv hauv los tsis khib kuv tsis mob kuv, ok? Tsis khib tsis mob kuv, cem li koj muaj cem ntawd xwb tsis tau mob. Kuv hais rau koj hais tias qhov kuv tuaj hais koj no los kuv xav qhia kom koj pom koj txoj kev txhaum tias tau kuv hais li ntawd los vim tsis yog kuv ib leeg xwb thiaj li tuaj hais li ntawd rau koj, coob coob leej yeej hais. Ces kuv yog ib tug niam hluas los lub sij hawm ntawd kuv siab kub thiab ces kuv tau tuaj hais hnyav zog me ntsis ntawd rau koj lawm los koj kuj ho es mloog kom tog tog thiab, vim rau qhov tias koj yeej ua tshaj tshaj peb sawv daws yeej no ua raug raug koj dag, koj tias yuav es 10 kooj mas nws pub ib kooj, koj dag ob peb leeg nkaus na. Tsis yog kuv ib leeg xwb thiaj tsis nyiam koj na, thoob qab ntuj lawv yeej tsis nyiam koj, tab sis kuv kuj tsis los muab koj rhuav thiab los hais nyob laib xum li no. Kuv hais los kuv tsuas hais xoob tuas rau koj xwb. Yog li ntawd, ua li cas tsis tsim nyog tias koj yuav muab kuv coj los cem rhuav rau lub teb lub chaw li ntawd na yom. Ces yog li ntawd ces hnub no kuv thiaj los teb koj Malis, koj cem kuv phem tag mus li koj, koj cem tag koj ho tau dab tsi niam laus? Kuv xav kom koj los ua video thov txim kuv na, ok? Koj tsis ua los nyob ntawm koj, koj ua los nyob ntawm koj, koj tsis ua nyob ntawm koj, tab sis mas kuv xav kom tiag tiag ntawm kuv, kuv xav kom koj los thov txim ib tug me nyuam yaus zoo li kuv no thiab na. Qhov uas kuv los ua lag luam nrog koj es kuv raug koj dag, tab sis mas txog thaum kawg koj tseem muab kuv rhuav thiab no Malis, ces kuv xav kom koj los thov txim kuv. Yog koj tsis thov txim kuv ces kuv hais rau koj tias tej zaum kuv yuav muab koj txoj kev lag luam ntawm no hais kom tob tshaj qhov kuv paub na. Kuv ua lag luam nrog koj, kuv paub koj tus kheej zoo, ok? Kuv paub koj tus kheej zoo, kuv paub koj lub tswv yim ua lag ua luam tag nrho na, kuv tsis hais xwb na. Kuv paub tag vim tias kuv twb tau ua tuam theem ntawm koj ob tug niam hluas Kab Qwj thiab Nuj Vias nkawd na. Ntawd muab peb nkag kooj ua ke lawv tham li cas, kuv paub tag na. Kuv paub tag hab kuv hnov hab tsis tas li ntawd los Xooj Tuas nej kuj hais rau peb hais tias kom peb mus nyob qhov, peb nyob laij na, peb nyob qhov phab ntsa dawb dawb li no kom peb dawb dawb mos mos ntsa ntsa rau peb haib haib xwb, thiab tsis tas li ntawd los kom peb los muab nyiaj xaus, peb tsis muaj nyiaj los kom peb muab peb tej nyiaj tom tej coj los xaus qhia rau lawv tias hnub no peb muaj leej npaum no npaum no. Yog li ntawd na, kuv thiaj li tau ua ib tug neeg dag. Lub sij hawm ntawd kuv thov lees rau nej sawv daws txhua tus no tias lub sij hawm kuv tau ua lag luam nrog Malis lawv kuv kuj los xyaum lawv tus cwj pwm, ok? Yog tsis xyaum li ntawd yuav ua lag luam tsis tau, yog tsis xyaum li ntawd yuav muag tsis tau nyiaj, yog li kuv thiaj tau los xyaum. dhia thiab xyaum ua la voos xyaum tsaj ua tib tug xu siab ntsuav. Yus twb laus tag muaj ib ob tug me nyuam lawm los tseem los tsaj los ua la voos, muab xav los txog tam sim no kuv tseem xu siab tshaj plaws li na. Nej rov qab mus saib kuv tus Facebook hais tias Tub Ntxhais Lag Luam na, nej tsis ntseeg hais tias kuv siv thiab kuv ua lag luam nrog Maiv Lis los lawm. Nej mus saib kuv tus Face Tub Ntxhais Lag Luam, kuv cov khoom thiab txhua tsav txhua yam. Kuv thaum ntawd kuv ua thub lab kiv loj kawg nkaus, kuv tsis yog tias muag thub lab kiv es qhov lawv ceej xwb, kuv muag khaub ncaws muag ris tsho, kuv muag ntau tsav ntau yam khob peeb, saw kub, saw thab mab das tej ntawd thiab. Kuv kuj muag khau muag ntau tsav ntau yam, muag ntsej muag plhaib muag saw tej no na yom. Kuv haj yam muag ntau heev na, kuv haj yam muag ntau mam li nyuam qhuav muag es qhov lawv ceej thiab noj haus muaj hmoo thiab kib muaj hmoo, mam li nyuam qhuav muag es cov niag es dai voj li ntawd thiab nyuam qhuav muag cov qhov lawv ceej cov xab pum li ntawd xwb na. Kuv tseem muag ntau tshaj mam li, kuv haj yam yeej paub txog txoj kev thub lab kiv lag luam no kuv tsis ruam thiab mam li. Tab sis vim kuv tsis xav los ib tug neeg khav theeb, kuv tsis xav los ib tug neeg zoo ib yam li koj na, ces yog li ntawd ntu ntawd na kuv los ua lag luam nrog nej hwj xwv tau tias ib ntu na kuv kuj vwm thiab os, kuv kuj vwm thiab kuv kuj los tsaj los qw, tsis muaj laij tsis muaj nyob muaj nyob hauv Facebook, ua rau kuv cov neeg lawv pom mas lawv yuav ntuav rau kuv lawv hais tias ua cas ntu no kuv mus ua lag luam nrog nej kuv yuav vwm ib yam nej thiab no na. Ces yog li ntawd ho txhua leej txhua tus peb ua lag luam nrog lawv pab no na, ces hais ncaj qha tias seb nej ho pom lawv zoo cas xwb. Kuv ces ntu ntawd ces kuv cia los ua ib tug neeg dag thiab kuv cia los ua ib tug neeg nkaus li tsis tau nkaus los a, no muab xav los xu siab. Kuv ib txwm kuv tsis tau los tsaj li ntawd rau tib neeg saib, tab sis zaum no kuv cia los tsaj ua tib tug niag pob tw nqa hluav hlo thiab tsaj tib tug duav txhav txhav nkaus li vwm vwm xwb los tseem muaj kam los tsaj thiab. Kuv muab xav txog mas kuv xu siab kuv tus kheej kawg nkaus li na. Tsis yog tias kuv tsis xu siab, lub sij hawm ntawd kuv tau los ua neeg dag nrog nej muag nej cov khoom ntawd tau plaub lub hlis, kuv hais tau hais tias ok, tias kuv cia li yog ib tug neeg zoo nkaus li dag noj dag haus thiab ces kuv twb yog ib tug ntxhais ntseeg Vajtswv ces kuv ho tsis xyaum qhov zoo es kuv ho xyaum mus dag peb cov ntxhais Hmoob dag noj dag haus li ntawd no kuv thiaj li tsis nyiam qhov no. Kuv muab xav xav thiab tej zaum Vajtswv kuj tsis pom zoo rau kuv ua nej cov lag luam no thiab ces kuv thiaj tau tso tseg thiab. Kuv tus nus lawv los lawv kuj yog ib tug uas coj noj coj ua thiab lawv kuj tsis xav kom kuv los nyob tib tug niag li li laij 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 uas tsis muaj laij dab tsi li na yom. Ces yog li ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab tias yog ntawd ces kuv tsis ua, ces kuv thiaj tau tawm nej cov thub lab kiv na kuv thiaj tsis ua na. Txawm tias kuv tawm lawm los kuv tsis tau ntxub nej, kuv tsis tau muab nej txoj kev lag luam ntawd rhuav. Tab sis hnub no koj los cem kuv, ces kuv tau hais, kuv tau hais hais tias nej txoj kev lag luam na tos tam sim no leej twg yuav khos xas nas npaum cas tias tej khoom no zoo zoo los kuv thiaj li tsis yuav lawm vim kuv paub hais tias kuv na twb tawm kiag ntawm txoj kev dag los na, muag twb tsis laib nyiaj na los lam hais tias hnub no tau muag qhob peeb na, tau muag qhob peeb, cov qhob peeb no. Hnub no kuv twb tsis laib muag kiag los kuv los dag hais tias hnub no kuv laib muag yog peb daim qhob peeb, kuv tau muag peb daim qhob peeb, kuv tau 100 dollar. Es kuv muab nyiaj qhov twg los? Kuv muab kuv cov nyiaj nom lawv them rau kuv thiab nyiaj ua hauj lwm na coj los es sau xwb na. Ces nej ib yam nkaus kuv xwb na. Qhov no yog kuv kawm ntawm nej los na, yog li kuv thiaj hais tias kuv ua lag luam nrog nej ces kuv yog ib tug neeg dag ib yam nej thiab kuv thiaj txiav txim siab tawm ntawm txoj kev dag kuv thiaj tsis ua lawm, ok. Qhov no tsis yog kuv los rhuav nej na, tab sis kuv hais tau toom qhov tseeb. Yog hais tias thiab kuv tau ua lag luam, thov txim na, yuav tsis cuam tshuam txog lub npaum li xav ntawd, tab sis lub npaum li xav ntawd yog hais tias kuv hais txog na, tej zaum lawv coob tus yuav tawm los nrog kuv sib hais plaub na. Vim lub npaum li xav ntawd kuv poob 600 rau lawv, lawv dag kuv xwb lawv tsis xa khoom rau kuv na, ok. Kuv xav hais kawg tiam sis mas kuv tias kav liam nws twb txias thiab twb dhau mus lawm. Cov ntawd lawv yeej kom peb dag ib yam nkaus xwb. Lawv yeej dag yam os, lawv yeej tias hnub no nej muag tsis laib khoom los nej tsum dag tias muag laib. Hnub no kuv muag piv xam li tias muag 10 kooj collagen es ua txuj muab coj los ntim hauv npaum ntawd, muab coj ntim hauv hnab es dag tias hnub no laib muag na yom. Kuv los ua lag luam kuv twb dag dua los na, kuv thiaj li hais rau nej tias yog li ntawd, cov lawv ua lag luam no lawv dag ntau xwb, kuv kuj tsis tau hais nej tuav nej npe nej txhob khib os. Tab sis kuv hais raws li qhov tseeb uas kuv tau los ua, kuv xyaum dag ib yam lawv dag, lawv yeej qhia peb li ntawd na, ok. Yog li ntawd na, kuv tau yuav, thaum ntawd kuv yuag tag zog thiab yom, ces kuv xav rog na yom, ces kuv tau yuav, kuv xav yuav ib co tshuaj noj kuv rog na, ces muaj ib tug sister nyob rau teb chaws Nplog ces nws hais tias, Noob, kuv muaj ib co tshuaj ib yam li tias tshuaj Nyab Laj na, ces koj noj tag ces koj rog kiag na yom, koj noj tag ces koj rog ces koj zoo nkauj ces koj los ua lag luam ces no koj thiaj li zoo nkauj na, ces koj thiaj zoo hais tias cov collagen no kuv haus cov collagen no tag kuv plhu tshiab kuv zoo nkauj tuaj lawm no ces lawv thiaj ntseeg koj no ces neb qhov no kev dag ib yam thiab. Tsis tas li ntawd xwb los lawv hais tias kom kuv muag cov tshuaj yuag, kuv muag cov tshuaj yuag es kuv los hais, kuv los dag thiab kuv los hais rau tsoom phooj ywg sawv daws hais tias thaum ub mas kuv rog rog, tam sim no kuv haus cov tshuaj yuag no tag kuv yuag lawm, es kuv yuag yuag li no kuv sexy li no lawm. Nws hais tias kom kuv hais li no tab sis kuv lub siab zoo nkaus li kuv dag tsis tau na, ces kuv tias, tab sis kuv tsuas dag tau cov sab nraud uas lawv tsis paub kuv lawv thiaj ntseeg kuv xwb. Ho yog kuv dag kuv cov txheeb ze thiab kuv cov viv ncaus thiab tag nrho sab Australia no na lawv paub kuv zoo na, lawv paub kuv ces lawv yuav tsis ntseeg kuv, lawv yuav tias kaj siab ces koj dag luaj, koj ib txwm koj twb tsis rog sav cas hnub no koj los muag lawv cov tshuaj yuag na, koj cia dag tias thaum mas koj rog rog nim no koj haus cov tshuaj yuag tag koj thiaj yuag lawm. Kuv tus kheej kuv xav li ntawd xwb yom, kuv xav tias, kuv twb ib txwm tsis rog na, kuv cia los dag tias kuv haus cov tshuaj yuag no tag kuv thiaj sexy kuv thiaj yuag lawm na, nej los yuav haus. Es yog li ntawd na, ib chim kuv muag rau lawv lawv tsis yuag ne, thaum no lawv hais tias kaj siab ces koj dag luaj no, thaum no kuv tau lub npe dag ces kuv thiaj txiav txim siab tsis yuav lawv cov tshuaj yuag tuaj muag thiab kuv thiaj tsis yuav cov tshuaj rog ntawd thiab yom. Ces yog li ntawd, hais qhia rau nej paub hais tias txhua txhua lub hli peb cov nyiaj tawm na, qhov no ces kuv los hais rau lawm kuv xwb, kuv tsis hais nej os, tab sis mas kuv xav tias txhua tus na nej los yeej ua yam kuv thiab na, qhov no yog kuv kawm ntawm nej los na. Kuv tau nrog ntau tus tuam theem lawv tham lawv tias lawv yeej ua ib yam nkaus li kuv thiab es thiaj tau muag no xwb na. Peb yeej tham peb yeej ib xam kham, peb ua lag luam ua ke peb yeej sib paub zoo, peb yeej ua tib tug xam kham tib txoj hauj lwm xwb, ok. Peb muag tsis laib ntau npaum li qhov peb hais ntawd, peb yuav ntau los tshaj plaws, ib hnub no peb keej kawg peb tsuas muag tau ib lub, plaub tsib hnub peb tsuas muag tau ib lub xwb. Tej hnub koj muaj hmoo lawv thiaj yuav txog ntawm ob lub lossis peb lub li ntawd xwb ces koj nyuam qhuav tau nyob tim no ces nyuam qhuav tau li 50 dollar, 100. Ob, tab sis 100 tsis tsis laib, kuv twb tsis tau muag ib hnub laib 100. Ces tej hnub na, ces kuv tos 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 kuv cov nyiaj hli tawm kiag na, ces kuv mam muab kuv cov nyiaj hli coj los saum thiab kuv mam li muab kuv cov nyiaj hli coj los thaij duab nrog kuv cov collagen thiab kuv cov khoom hais tias hnub no na kuv laib muag ntau npaum no na, kuv laib muag, hnub no kuv xa npaum no mus rau lawv, lawv muab nyiaj npaum no los rau kuv lawm na no ces kuv los muab kuv cov nyiaj ua hauj lwm los yog tias kuv cov nyiaj nom los yug rau kuv tus ntxhais wb na coj los saum xwb. Ces kuv qhia rau nej hais tias qhov no yog qhov kuv qhia tseeb tshaj plaws. Kuv kuj tsis yog yuav los rhuav kom nej tsis txhob ua lag luam ntxiv lawm los yog tias nej tsis txhob mus yuav lawv cov tshuaj lawm, tab sis kuv qhia qhov tseeb tshaj plaws. Kuv tsis hais ntawm leej twg tab sis kuv hais kuv tus kheej ua ntej thiab tsis muaj neeg chim rau nej yom. Los yog tias nej thiaj tsis pom qab chim rau kuv thiab. Yog li ntawd na, nej cov nej mus yuav tshuaj los kuv tsis txwv tsis txiav, nej mus yuav yeej tau tag nrho na. Nej mus yuav yeej tau tag nrho tab sis thov kom uas nej cov muag na los nej muag ncaj muag ncees xwb thiab nej tsis txhob xyaum los dag yam li thaum ub peb ua peb dag ntawd lawm yom. Kuv twb to taub ntawm txoj kev dag los lawm ces kuv thiaj hais rau nej tias kuv tsis xav dag lawm kuv thiaj tsis ua. Tab sis ua es thaum ub peb tseem lag luam ces peb zais zais na, tab sis hnub no kuv yuav los qhia kiag lub ntsiab hais tias kuv tsis ua lawm ces kuv yuav qhia, kuv yuav qhia kom sawv daws nej ceev faj thiab vim tias tshuaj los tam sim no ua li kuv twb tham tham dhau los ntawd kuv haus haus kuv twb muaj teeb meem lawm thiab kuv ntsaws tshuaj li ub li no kuv twb muaj teeb meem rau kuv tus kheej. Niaj hnub no kuv nyuaj siab thiab kuv txhawj txog tsam kuv mob cancer, tsam kuv mob mab leej, kuv txhawj txog tsam kuv mob tsev me nyuam tshaj plaws li mas kuv mas npau suav toog hais tias kuv twb mus kho mob lawm no xwb mas kuv ntshai tshaj li los. Nej thaum tseem ua npau suav tias ho haus tej tshuaj no cia li mob, mob no cia li kawg mob kawg ceem no mas kuv mas ntshai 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 tsis deev los na, npau suav xwb, ntuj ntshai ntshai. Ces yog li ntawd thov txim nawb nej cov comment kuv tsis tau teb rau nej. Ces niam laus Malis kuv hais rau koj, nej txoj kev lag luam ces tib tug lav xab nab kuv ua los no xwb na. Txawm tias kuv hais li no koj tsis txaus siab los koj yuav hais tuaj los hais, kuv yeej ua lag luam nrog nej los lawm kuv thiaj paub. Ces kuv hais no rau koj ua niam laus hais tias tsim nyog koj yog ib tug me theej, koj yog ib tug cob khoom dees na, tsis muaj cai koj yuav los nrog lub qhab sib txuj thiab tsis muaj cai koj yuav los hais rau lub qhab hais tias koj siv kuv cov tshuaj tsis zoo, koj dag kuv ntes koj mus kaw, koj txhob hais tej lus no, koj hais koj tsis muaj cai hais yeej na. Tsuas yog nyob teb chaws Nplog koj ev nom tswv lawv txoj cai tsis nruj xwb koj thiaj li tseem ua tau lag luam li koj na. Nyob rau peb teb chaws no yog hais tias koj ua lag luam li no xwb ces kuv hais rau koj hais tias tos nco pus lis khob khob qhov rooj nroj nroj no ces qhib rooj ces pus lis txhij vog no qhov rooj ces koj mag kaw xwb na, ok. Kuv qhia tseeb rau koj tos qhov txiav txim siab kuv tsis ua lag luam lawm vim kuv paub tias txoj kev dag no nws tsis kav yus, txoj kev dag no nws tsis thov thawj. Koj dag ntau ces lwm hnub ces kaw teeb meem rau cov lub qhab lawm ces lawv foob hais tias tus no yog tus muag rau kuv na no ces mag kaw na yom. Mas yus yog tus muag rau luag xwb mas tsis muaj cai yuav foob luag, yus tsuas ntshai tsam luag foob yus xwb. Ces kuv xav hais rau koj tias txawm koj cem ntawd kuv los kuv tsis ntxub koj na. Kuv tsis ntxub koj, kuv yog ib tug neeg kuv ntseeg Vajtswv, kuv tsis nyiam hais lus phem rau koj, tab sis mas hnub no kuv yuav los tham lus ua pov thawj tam ntawm kuv tus Vajtswv thiab ua qhov yav tag los kuv tau ua neeg dag, kuv tau neeg dag, kuv los nrog nej ua cov lag luam ntawd kuv cia los xyaum nrog nej dag thiab. Ces yog li ntawd lawv hais tias kom peb thaij duab na, ces peb thaij es fem zoo zoo thiab peb mus nyob qhov chaw uas dawb dawb thiab kom peb rub ntaub es kom peb taws fais kom zoo zoo, tom tej nraub qaum no txhob muaj khib nyiab txhob muaj dab tsi li, es peb los nyob peb thiaj yog tus neeg tshwj xeeb es lawv thiaj ntseeg coob hab tsis tag li ntawd los peb thiaj zoo nkauj es lawv thiaj ntseeg tias yog peb haus khaub lig peb zoo nkauj, peb dawb mos, es kom peb muaj ib daim duab qub qub puag thaum ub thiab ib daim tshiab tshiab coj los txiav ua ke hais tias thaum kuv tsis tau haus khaub lig ces kuv zoo no, kuv haus tag kuv txawv li no, kuv zoo nkauj li no, kom sawv daws zoo siab, sawv daws nyiam txoj kev zoo nkauj ces sawv daws tig los yuav cov khaub lig no haus. Kuv hais rau nej tias Malis, koj lub tshuaj ntawm no, kuv hais rau koj na, muaj neeg hais rau kuv lawm tias koj lub tshuaj ntawm no nws tsis yog tshuaj dab tsi, nws yog ib lub xa npus xwb, lawv muab coj mus phaj liv, lawv coj mus kuaj tag rau sab teb chaws Nyab Laj los yog cov no muaj ib tug kwv tij Hmoob Nyab Laj nws tau ua phaj liv cov khaub lig no na, nws kuaj tag lawm. Koj cov tshuaj no nws yog ib lub tshuaj xa npus xwb no na, nws yog ib lub xa npus xwb. Yog li tsis zoo haus ntau, haus ntau ces nws yuav khaus ib ce no na, nws yuav khaus yuav txob ib ce tawm tuaj no ces yog li ntawd kuv thiaj ntseeg tias tam sim no kuv khaus ib ce tag zog tej zaum lub tshuaj ntawd, cov khaub lig ntawd nws yog xa npus tiag yom. Yog koj ho xav paub txog tus Tswv qhia hais tias lub tshuaj, cov tshuaj khaub lig no yog xa npus es leej twg yog tus hais rau kuv, nws yog koj tus tawm theem hais rau kuv, ok. Kuv tsis xav hais nws lub npe rau hauv no na. Yog hais tias tiam neej no koj tsis thov txim kuv ces kuv yeej tsis muaj hnub qhia koj kiag li. Qe tawg tag li lawm lauj, ha ha. Ho tsis li es thiab no kuv los muab tsoo kiag kom tawg kiag, nrov plej hauv av seb na. Ces koj yuav hais tau yog ua luaj, yog lawm es hais tias Kuv twb tsis hais leej twg, kuv hais kuv xwb, kuv hais kuv tias thaum kuv los nrog lawv cov lag luam ntawd na kuv dag ib yam nkaus lawv na. Ob ces muab saib los cas nkaus li yus yog ib tug neeg laus no ces tsis tseem ceeb lub sij hawm ntawd. Nyiam yau tiag tiag li. Ces kuv hais rau nej hais tias nej yuav tshuaj los nej yuav tsum tau txhob yuav cov haus thiab tsis txhob yuav cov hais tias pleev kom mis loj li ub li no. Kuv hais rau nej hais tias kuv twb siv lawv ib co tshuaj pleev mis loj na, kuv siv lawv ib co tshuaj pleev mis loj. Nyob nyob tej thaum kuv hnov kuv lub mis mob dhig nraws, nyob nyob tej thaum kuv hnov zoo nkaus li huj xwm nkaus li kuv lub mis nws mob ib teg thiab nws mob mas nws mob ib yam koob nkaug na, mas kuv tseem ntshai hais tias ua yog ua cas rau kuv lub mis lawm thiab no mas kuv ntshai tshaj tsam kawg npav hav muaj teeb meem. Mas kuv hais rau nej tias peb cov ntxhais ceev faj tsis txhob ntshaw txoj kev zoo nkauj thiab, ok. Niam txiv yug tau li cas yuav li ntawd xwb. Niam txiv yug tau los li cas yuav li ntawd xwb. Txuag txoj sia ntshe nws yuav zoo dua qhov uas yus muab yus tus kheej coj mus kho li ub li no. Kuv hais rau nej tias yus tus caj txawm pluav ntswg los kav liam nws pluav nws, yus txawm dub tawv los cia yus dub yus, kav liam tus txiv neej twg txaus siab tiag hlub yus tiag nws yeej tsis xyeej koj. Txawm hais tias koj yuav phem phem dab tuag xwb los tsuav koj ua ib tug qauv zoo, koj hlub niam txiv kwv tij neej tsa, koj hlub koj tus kheej, koj tu koj tus kheej kom du lug du dais xwb thiab koj hlub hlub koj niam koj txiv koj ib tug ntxhais tsim txiaj xwb. Qhov no yog ib qho uas tib neeg lawv pom tau tias koj yog ib tug neeg zoo, txawm koj phem dab tuag los yeej muaj tus yuav koj. Yog li ntawd nws zoo dua qhov koj mus muab koj tus kheej hlais, mus muab koj tus kheej kho caj li ub li no, thiab mus muab tshuaj pleev mis li ub li no kom mis loj mis nruj mis nqa siab tuaj. Kuv hais rau nej hais tias tej no na, lawv hais tias txhua zam ces zam tshiab, txhua siav ces siav ntev xwb. Yog hais tias peb tsis txuag peb tus kheej ces thaum peb tus kheej kawj npam hav muaj teeb meem tuaj ces lawv tej npus li xav no lawv tsis hais pab kam peb na, kuv hais rau nej na. Txog thaum ntawd los lawv tias tej zaum nej tsis ua raws li peb txoj cai xwb os, peb txoj cai peb ua no ua no nej tsis ua raws li ntawd ces nej muaj teeb meem los peb tsis paub peb tsis hais pab kam na no xwb na. Thiab tsis tas ntawd los koj foob tsis laib lawv na, lawv npus li xav loj ib loj na, koj cas foob tau lawv na, koj yog tug me nyuam yaus xwb na. Koj niam koj txiv twb tsis ua nom ua tswv thiab na, koj foob tsis laib lawv, koj tsis muaj nyiaj mus hais nram xav, koj hais tsis yeej koj ruam, koj tsis yim tsawg koj hais tsis tau, koj tseem tab tom nkim nyiaj mus ntiav npus li xav, koj tab tom ntiav nyiaj rau es xam lawv kom koj poob nyiaj xwb, txog kawg xyov koj hais puas yeej thiab, koj tseem poob ib cag nyiaj thiab koj tseem muaj mob thiab. Kuv hais rau nej tias txhob yuav zoo dua los.